Muito, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo, na onde que nos está ali com o nosso futuro presidente de PAICV e futuro primeiro-ministro de Cabo Verde, que não nos acredita, porque Voz e Povo, exclusividade a esse candidato, essa candidatura de Francisco Carvalho, presidente e governador de capital de Cabo Verde, onde que é um município que tem mais de 200 mil população. Então, e é isso que você também fala sobre essa candidatura. Nós que está também entra live, antes de impor li para bem papel que nós diretamente, antes de fazer a apresentação, quero pedir cada um de nós primeiro, não exige respeito, consideração para todo candidatos que está à volta de esse presidencial de PAICV e também para todo alguém que está ali, o pode ter uma opinião contrária, respeito a opinião do companheiro, que não embriga, porque é para um PAICV unido, mais forte, e bogo, o que deve fazer, tag o nome de alguém mais rápido possível. Quem é que tag o nome de alguém mais rápido possível significa que é bobo espírito está mais avançado que aquele outro. Então, nós sobra, nós chama todo mundo para nem junta, porque Francisco Carvalho, nós não Amílcar Cabral, que nasce dentro de Cabo Verde, original, 100% cabo-verdiano. Para morar ele meio que o país dentro de Cabo Verde, nasce lá na, na fogo, mas ele vai para lá na praia. Mas de Cabo Verde inteiro. Para nós nunca tem um Cabo Verde separado, ok? Francisco, pode fazer. Uh, nunca sem chamar de doutor. Gente, nós vamos coisa antes de introduzir. Francisco é de povo. Nunca me chama Francisco de doutor, nunca me chama com modernia, não. Francisco é moda, bom. Então, Francisco Carvalho, vou poder fazer uma apresentação, por favor? Hoje, obrigado, Alex, para esse convite. Você te espera. Francisco chamou a e, que lá está. também, e pessoas porque que se estou Francisco na live. Já nos bate compartilha, nos bate compartilha porque live que se te aparece, que se estou Francisco. Francisco, pode falar. Exatamente, isso, isso obrigado, Alex. E para esse convite para estar ali hoje. E então aproveita que é para um cumprimento a todas as pessoas. Hum? E para mandar um grande abraço para todo alguém que está seguindo. Queria sublinhar um hoje, queria sublinhar um aspecto importante na essa apresentação que se faz de minha pessoa. Há bocadinho, e Alex e Flá, mami é de Cabo Verde. Sim, é verdade. Nasce no Fogo. Depois, já mora na e diferentes ilhas de Cabo Verde. Já teve esse privilégio de mora nas diferentes ilhas de Cabo Verde e estuda primeira e segunda classe na ilha de São Nicolau, mais propriamente na Fajã de Baixo. Na escola que ficava lá na zona de estuda Lompelado. Essa foi Lompelado. E depois já mora na São Domingos, que é onde quem estuda terceira e quarta classe. Terceira classe lá João Garrido e quarta classe e estuda ali naquela escola, que hoje isso é tudo e é mestre para fazer uma intervenção, para recuperar devido à importância histórica que tem. Não também fazer junto com o presidente de Câmara de São Domingos, também fazer junto, que é a escola que fica lá junto de onde que era a casa, de, que é casa de senhor e, e que Deus já tem, o senhor Honorato Orives. Depois, e mora também na Pedra Badejo, na Santa Cruz. E que minha pai era enfermeiro. Então, está transferida para diferentes lugares, para diferentes ilhas de Cabo Verde. Então, eu acompanhava ele enquanto filhos e enquanto família. E depois também minha estreia enquanto e profissional, enquanto técnico, foi na qualidade de professor na Assomada, na Santa Catarina, onde quem começa a trabalhar como professor no ciclo preparatório, no antigo ciclo preparatório, EMEC. Então, já vive nas diferentes partes de Cabo Verde. E já vive nas diferentes partes do mundo, naturalmente, e já consta diferentes sítios. Ou seja, e, e tem essa faceta ali que ainda considera que teve um impacto importante na minha formação pessoal. na molda nha personalidadi ki é es kontaktu ku diferentis pontus di Kabu Verdi, diferentis pontus di mundu. El ta permiti ki nu ganha un spiritu abertu, mentalidadi abertu i prontu a aseita e diversidadi, prontu a aseita e pontus di vistas, opinions divergentes e prontu pa sta ta partisipa na dibatis. E, te, e tem a ver ku kel-li, ah? E tem a ver ku kel-li, es abertura de espírito, es abertura de mente. E um segundo aspecto que eu queria sublinhar ali sim, nessa breve apresentação, é essa disponibilidade para e trava sim uma luta a favor de que as pessoas que têm voz e a favor de construção de uma sociedade melhor, mais justo, com igualdade de oportunidade para pessoas. Ou seja, me sublinha a dimensão de combatente, sim, de um outro tempo, desse tempo moderno, onde que e ferramentas de combate é outros, é ideias, é palavras, é, e diálogo nesse tempo de hoje. Então, eu queria sublinhar esse segundo aspecto de apresentação que você fazer hoje, que é aquele uma pessoa que está disponível uh, trava lutas e combates para dar voz a quem é que tem voz e para a construção de uma sociedade mais justa, mais equilibrada, com mais oportunidade de negócio, de oportunidades, boas oportunidades para tudo alguém. Não está falando na oportunidades sociais, não está falando oportunidades econômicas, na oportunidade de negócios, é construção de uma sociedade com mais oportunidades. Sim, e nosso presidente de Câmara, nosso governador, Francisco Carvalho, é doutor, mas está falando Francisco Carvalho, porque não está sentindo à vontade, não está sentindo à vontade, é um homem de rabinante, de peixeira, de condutor de táxi, de, um gajo popular. Em cima, Jorge Neto Fleur, um homem de dignidade. Ok, gente, por isso é que me quer falar um dinheiro, dinheiro compartilha mais vezes, dinheiro chama alguém, porque é um virada de Cabo Verde para o futuro. É um partido que sem um crescimento, onde que tudo alguém se abraça esse partido, onde quer dizer aquela grande influência de Francisco Carvalho. Porque Francisco Carvalho é homem que traz confiança na povo de Cabo Verde para dar volta na urna e onde também daquele que reduz a abstenção. É o único que reduz a abstenção. Não tem que ter esse coisa muito importante. E tinha alguém na diáspora também, que o Francisco, presidente do PAICV, é ter licença a voto. Mas nunca veio para mãe que essa estava, mas a chatear com o sistema político, com o partido, com aquele, com aquele outro. Para mãe, para Francisco Goi também, porque eu eu é Cabral na Francisco. Agora, Francisco Carvalho, quero fazer a primeira pergunta, Elicene. E cozer que bota flor, aquele povo que dá confiança, que é de praia, e também e aquele tudo diáspora, aquele tudo e popularismo que botene, que tudo alguém está com bom. Cozer que bota hoje esse ponto ali de Cabo Verdeano está abraçado. Modo que bota sente aquela sensação. E, Alex, a mim, em primeiro lugar, ele é uma sensação de um enorme gratidão, de uma enorme gratidão, porque e, é pessoas que confiam, que confia, que vota, que deposita sua confiança para não ser ses representante. Então, que ali é uma coisa grande. A hora que a pessoa está confiando na boa, está votando na boa, para representar. Então, a mim sou grato. A mim sou grato a pessoas que votam e pessoas que fazem campanha, não sabem, mas não têm esse problema de emigrantes que até podem votar nas eleições autárquicas. Ele é uma grande injustiça, mas sabe modo que emigrantes contribuem e seja através de sensibiliza pessoas para poder votar. Até também não tem caso de tinha imigrantes que vêm para a praia, né, né, precisamente para poder participar, para poder votar. Tinha bem e fazer questão de plano. Então, e, é, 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 tudo isto, para mim, ele é um e, sinal de confiança de pessoas e mim como um enorme gratidão de minha parte. N ta agradese tudu algen ki faze kel-la i N ta asumi-l tanbê kómu un mison di grandi responsabilidadi ku txeu alegria. Nu ta toma-l kómu konfiansa pa nu pode trabadja, pa nu toma mididas ki é pa midjora vida di pesoas li na munisípiu di Praia. Kel-li pa nos é txeu inportanti. Mas tanbê, i a el, e signifika un otu kuza. E signifika tanbê ma kel kaminhu ki nu trasa na Kâmara di Praia, e signifika ma kes mididas ki nu toma, ma es foi aprovadu pa pesoas. Ker dizer, ma nu foi avaliadu, ma mididas ki nu inplimenta tanbê es foi avaliadu i nota mi puzitivu. E ta signifika kel-li. E ta signifika nha sentimentu di gratidon, e ta signifika i responsabilidadi pa pode i koresponde ku trabadju ku rezultadu, e ta signifika tanbê un avaliason puzitivu di mandatu ki nu faze na Kâmara di Praia. Sim, e primeira pergunta, baseado na bu candidatura nes momento li, e nu tive ta analisa ki tudo povo ki staba na Facebook, porque gosi tudo coisa é, é online, é modernidade, é tecnologia. Cabo Verde ka fica fora de globali, des globalização, porque poder ser na rede de comunicação social ki é internet, tudu algen ten asesu, si sta algen na trabadju ta oia live, si algen na restauranti, si algen na, na kaza di banhu ta xintadu ta faze se utensíliu, ta oia detadu na kama, na tudu kantu. Nton, nu odja tudu es movimentason na internet na undi ki nu oia un monti di algen ta faze-u proposta, ta pergunta, ta, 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 ta skrebe, ta faze, ta post pa Francisco a presidência di PAICV, konkretamenti pa primeiro-ministro de Cabo Verde. Na undi ki bo bu toma es disizon li pa bu konkorre pa kandidatura di porque pa ser primeiro-ministro bu ten ki ser presidenti di un partidu. E o partidu maioritáriu é bu partidu ki bu karega na kosta ki bu poi la di riba pa tudu militanti, pa tudu kabuverdianu. E na undi ki ben es tudu es inspirason li di dentu di Francisco pa kandidatura di presidênsia e logu pasu pa pa primeiro-ministru di Cabo Verde? Alex, e ten un aspecto li ki é txeu importanti. Nha disizon para já di avansa pa Câmara di Praia na 2020 ele ten a ver ku un konstatason ki mi N faze, ki é o seguinte, ami ten un perkursu di vida di partisipason sívika, di partisipason na vida di kumunidadi, através di intervensons na kumunidadi, na área di kultura, di disportu, di, na área di múzika, di teatru, na área di asosiason. Asosiason. Nton, Ami N intendi ma akilu ki N sta fazeba dentu di asosiason, ma e pudia ser fetu mutu más txeu i mutu más rápidu si fosi na un Kámara Munisipal. Bu sta ta odja? Pamó abo i asosiason ta trabadja pa dizenvolvimentu di kumunidadi, e ta trabadja pa prumuson di disportu na kumunidadi, pa prumuson di múzika, di tiatru na kumunidadi. Anos, na Intervila, na kes últimus anus, antis di N ben pa Kámara, anos nu poi beton na kaza di pesoas. Nu faze kanpanhas di linpéza déntu di nos bairu. Nton, ami N konstata ma tudu akilu la ki nu ta fazeba, ma éra pusível di nu faze di forma más rápidu i abranjendu maior númeru di pesoas si nu stivesse na Câmara Municipal. E na Câmara, N ben konstata un otu kuza, ki é o seguinte, anos, kel ataki ki nu sufri pa parti di governu, é faze-nu intende ma si bu stiver nun Câmara Municipal i bu stiver ta toma mididas inpurtanti ki pesoas ta konsidera ma inpurtanti, bu ta toma-l, ma kes mididas e ta fika ao nível di bu Câmara Municipal. Di bu munisípiu. É só di bu munisípiu, mas é mididas ki seria bon. ki es fosi tomadu ao nível di bu país. Nton, pa kela, é prisizu ki bu sta na guvernu pa pode toma-l para todo o país, por un ladu. Por outro ladu, N konstata tanbe ma kel ataki ki guvernu ta faze Kamara Munisipal, ma ta inpidi Kamara Munisipal di faze akilu ki é bon pa pesoas, pa munisipis. Nton, é fundamental ki bo bu ten un guvernu ki ta sta di bu ladu pa inplimenta mididas a favor di pesoas. Ou seja, si bu tiver un Kamara Munisipal i bu tiver un guvernu sima kel ki nu tene oji li di MPD, ki é segamenti kontra Kamara Munisipal, e ta inpidi ki akela vontadi di trabadja pa pesoas seja inplimentadu. Daí urjénsia, daí es urjénsia di ten un guvernu ki ta intende ma e ten ki sta au ladu di Kamaras Munisipais, independentimenti di kor partidáriu di Kamaras. Kel-la ki nu meste konstrui. Kel-li, el é un razon di fundu. A konstrui, di faktu, un demokrasia na Kabu Verdi, undi ki Guvernu ka ta ataka kamaras, undi ki guvernu ta ruspeta votu di pesoas ao nível di kamaras munisipais i guvernu ta koloka ao ladu di kamaras munisipais ki é pa pode promove dizenvolvimentu i ben-star di pesoas. Nton, pa kel-la é prisizu faze riformas profundas ki é pa pode garanti ma kel-li é algu ki nunka más ka ta volta a kontise. Kel-li é dos grandis razons des i nha disponibilidadi pa kandidata pa sin pa prizidenti di PSV, purki é so un prizidenti di un partidu pulítiku ki pode konkore pa i guverna país. I u ki N sa ta odja I es bu evoluson, bu simenti bu planta-l dentru di kumunidadi. Pa u ki N intendi, bu faze un trabadju di alisersi na kumunidadi antis di bu toma kel puzison di prizidenti di kanbra ki bu ten ki fazeba parti di un partidu, paralen ki bo é di PAICV, un militanti, mas bu kumesal antis bu kaminhada tanben sabe ki na universidadi bu faze grandis trabadjus a nível di studantis. Bu tevi un perkursu na un direson di dizenvolvimentu psikososiokultural, pulítika e ekonómika di Kabu Verdi. I isu é mutu inpurtanti. Agon N kre faze un pergunta di siginti, kual ten sidu bu riason di pesoas dispôs di bu anúnsiu di kandidatura a prizidénsia di PAICV? Non sô di pesoas ki é di militantis, mas tanben di fóra, en jeral. Mó ki foi riason? Alex, odja, i N ta fika txeu satisfeitu pamodi riason ten sidu txeu puzitivu. Odja, i N lé uns kumentárius, N resebe uns mensajens, N resebe tanbê uns telefonemas di pesoas ki fla-m si, Francisco, dja nu sta speraba kel disizon li di bo. Sa ta odja? Abo, ô ku toma un disizon di kel-li, ki ten pesoas ki ta manda-u mensajen, ta telefona-u ô ta bai na redi sosial ta txiga ta poi kel tipu di kumentáriu li, el é txeu inportanti. El é txeu inportanti pamodi el ta da-u serteza ma ten pesoas ki sta ta valoriza es disizon di avansa pa e kandidatura pa prizidénsia di PICV i e ta da-u tanbê un garantia di ki ma bu ta ben ten kunpanherus di jornada ki é pa nhos perkore djuntu kel kaminhu la. Nton, ten sidu es riason txeu puzitivu, txeu alegri i di pesoas ta fla sin ma é un, é un bon disizon i ki ma es sa ta speraba kel-la, ma es sa ta kontaba mésmu ku kel disizon la. E isso também nu tive ta repara ki dentro de PAICV, como é um eleição interna, ta surji otus kandidatus ki é pa konkore pa prizidénsia di paicv. Modi ki bu sa ta xinti abo purki nos ki ta apoia-u ki ka militanti é un númeru strondozamenti gravi ki nen Francisco ka ten noson. Agora dentru di paicv mo ku sa ta xinti es klima di militantis peranti bu kandidatura purki bu sabe mo ki ta ba tevi un pikenu i separason en termus di apoiu. Ten un ki ta skodje un, ten un ki ta skodje kel otu. Bo modi ki bu ta xinti bu pozisionamentu peranti militantis? Ami i N ta xinti i un grandi konfortu, un grandi konfortu pa parti di militantis. É natural, é normal ki ten alguns militantis ki ta prifiri un otu kandidatu. Kel-la é normal. Pesoas meste interioriza ma na demokrasia ma é normal ki pesoas ta prifiri un otu kandidatu. Aliás, pesoas ten tudu liberdadi, ten tudu lejitimidadi ki é pa es prifiri un otu kandidatu. Mas tanbê é inpurtanti ki nu seja txeu realista. É inpurtanti ki nu seja txeu realista. I realismu, el é algu ki sta ligadu a dadus. Abo, nos nu pode ten nos preferénsia, nu pode gosta más di un algen, nu pode krê un algen más txeu, nu pode fla si, ami nha kurason ta da-m más ku flanu. Normal. Má dipôs go ten dadus estatístikus. Pur izénplu, si nu ben djobe nos anúnsiu di kandidatura, dja sta kuazi ta alkansa 4 mil gostus na redi sosial. El é expresivu. Oji en dia, un publikason na redi sosial pa alkansa kes tipu di númeru la, el é ka mutu fásil. El é ka mutu fásil. Ka simé? I nu ta, nu, kel-li é un, el, el, el é un dadu objetivu. Hum? Kel-li ka ta dipende di krê kel otu txeu, krê kel otu más txeu, ménus txeu. El é un dadu konkrétu, sientífiku, objetivu. Nu pode djobe kes otus tipus di publikasons, ku tudu ruspetu, ku tudu konsiderason ki tudu algen merese, má nu pode djobe, ka simé? Pamodi kuazi 4 mil gostus, el é sinal di ki ten kuazi 4 mil algen ki sa ta rivê nes kandidatura. El é konkrétu, ka simé? Nton, kel dadu li, el é inpurtanti. Mas, pur otu ladu, é sénpri inpurtanti sublinha ma nu sta na demokrasia, ma pesoas é livri. Demokrasia é kel-li, é liberdadi di skolha. Pesoas é livri pa es faze ses skolha. Pesoas é livri pa es spresa di forma mo ki es kizer, ka simé? Pamodi, pur izénplu, nu pode odja, pa mi é motivu di satisfason verifika ma ten un konjuntu di dirijentis, dirijentis ki ta sta na diferentis ilhas di Kabu Verdi, dirijentis di kamaras munisipais, prizidentis, várius prizidentis di kamaras munisipais dja manifesta di forma klaru, es koloka ses post na Facebook, es es manifesta, es asumi di forma klaru, en liberdadi, en demokrasia, i dirijentis ao nível di lokalidadis, nton, ki sen ta manifesta. Kel-li é inpurtanti, é txeu inpurtanti sublinha. I mi é profundamenti gratu pa tudu es manifestason di karinhu, di apoiu ki N ten risibidu di diversus kuadrantis dentu di paicv i fora di paicv, fora di paicv, di sosiedadi sivil, mesmu tanbe pesoas di mpd ki di forma livri tanbe ta rikunhese i valor nes kandidatura i N ta sublinha senpri nun klima di liberdadi i di profundu rispeitu pa tudu pesoas. I tanben ami N ta, komu N ten mas liberdadi di fala, N ta odja tanben ki Francisco Carvalho e prizidenti di kapital di Kabu Verdi. Un prizidenti di kapital di Kabu Verdi e ten un prujeson purki e di kapital di Kabu Verdi i na undi ki e ten un populason strendozamenti. Ka ta konpara ku ninhun otu munisípiu. I au mesmu tenpu tudu famílias di tudu ilha ten família dentu di Praia. Nton Praia é kurason di Kabu Verdi. Ka inporta si é bo é di Sotavento, bo é di Barlavento, ô bo é di undi ki for, ô nu sta na stranjeru. Praia ki é kapital di Kabu Verdi. Agora, tanbe N kre faze un pergunta sobri bu kanpanha. I modi ki ta ben ser bu kanpanha na es ileison li? Nes, nes ileison li, purke nu sa ta odja ki tudu mundu kreu. Sa fazedu kanpanha pa bo antis di bu faze kanpanha. Voz di povu da sklusividadi a bu kanpanha. Ki é un koiza ki N ka sa ta odja algen ta toma puzison na redi sosial pa panha un kanal di sel ki ta txiga un milhon i tal en 28 dias di movimentason ki tudu algen, se algen interesadu tanbe pa N da sklusividadi purki mi N ta kridita na Francisco Carvalho i tudu algen ki sta nes kanpanha na Voz di Povu. Modi ki bu kanpanha sa ta ben ser? Odja, es ta ben ser un kanpanha i ku bazi na sklarsimentu. Un kanpanha i i txeu i síviku, txeu pulidu, txeu idukadu i sen ofensa di ninhun spési. Sen, N ka faze-l kandu éra ileison i ku otu partidu pulítiku, ka simé, pesoas odja, na 2020 nu faze un kanpanha txeu pidagójiku i ku bazi na un foku di sklarese, di splika, di aprizenta prupostas. Nu faze na 2020, nu volta faze, nu staba na opuzison na 2020 i na i gosi na 2024 nu torna sigi mesmu linha, un kanpanha pidagójiku di sklarsimentu, di aprizentason di prupostas, di diskuson di ideias. I gosi nu sta ben tanbe a nivel internu faze un kanpanha na mesmu linha. É un kanpanha pedagójiku, txeu pedagójiku, é un kanpanha undi ki ten total abertura pa aseita o outru ki ta pensa di forma diferenti. É un kanpanha pa aprizenta ideias, pa splika projetus, pa pessoas pode kompreende, porque E é inpurtanti ki pesoas ka djobe a pesoa en si, o kandidatu en si, mas as ideias, as propostas, os projetos da candidatura. Kel-la é fundamental. Kada vez más, pesoas debe analiza na ileisons é ideias, é projetos, é propostas ki kandidatura ta aprizenta. Nton, é kel-li ki é linha ki nu sta ben sigi. I di txeu pas, di txeu serenidadi, di promoson di union, pa pesoas persebe ma é un disputa normal, trankuilu, dimokrátiku dentu di un partidu pulítiku i tudu ku serenidadi i senpri ku txeu kautela pa salvaguarda o ben ki é o partidu, ki é a organizason. É kel-li ki é linha ki nu sta ben sigi duranti es kanpanha. E também sobre esse campanha ali, porque aquela é campanha que Francisco Carvalho e equipa se te desenha. Mas tem uma campanha que é feito fora daquele que está a ser desenhado. Porque ainda que militantes de PAICV estão a fazer aquela campanha interna, mas também tem aquele movimento cívico, que é que de militante, que é para mostrar que de facto nos espera um Francisco para primeiro-ministro de Cabo Verde. Porque é ali que está um grande problema equivocado. Povo está com Francisco. Porque na live que N tive ta faze, txeu algen, porque live ta pega un kuzinha duru e N pode xinti a vontadi, ka? Txeu algen sa ta fla sen Francisco, N ka sa faze-u pergunta não, sa N pasa-u informason. Txeu algen fla ki si Francisco ka ser presidenti di PAICV, é ka sta ba vota na PAICV na legislativa. N ka fala-u kel-li pa bu responde, N sa pasa-u informason, pamodi ka pergunta. Porque tudu algen sa ta odja kel imajen di Francisco Carvalho komu un salvador di Kabu Verdi, komu un Cabral. Un konfiansa ki povu sa ta da-u, ki é ka partidáriu, porque povu di Kabu Verdi ka sta mutu ta akredita na pulítikus di Kabu Verdi, ka sta mutu nau, ka sta akredita, xa-m fla si, i tanbe na partidu, porque é géra entri un partidu ku kel otu partidu. Povu sa fika senpri abandonadu. Nton dja nu odja, nos ki é ka di ninhun partidu, dja nu odja ki nu ten salvason ku un líder. I es líder é bo. Kel informason ki povu sa ta dexa transparese na lives di kanpanha ki nu sa ta faze, indipendentimenti di bu kanpanha. Isu é muitu inpurtanti pa bu sabe mo ku sa puzisionadu. Agora N kre faze un pergunta li sin. I bu pode avansandu ku alguns pontus di prugrama ki bu tene pa kon ke es kandidatura pa algen ki sa ta odja-u pa ntende, purke é ka so kandidata. Kandidata, tudu algen pode kandidata. N pode panha linha N ba piska na mar, o N panha barbatana N ba mar N ba murgudja. Ago N ta murgudja, N ta ben ku kuzê? Nton, fala-nu sobri bu prugrama ki bu tene, bu pontu di vista di bu prugrama pa nu pode aderi a es movimentu di inda midjor, ku más konsistênsia. Alex, i ami, li sin N ta aprizenta alguns ideias, N ta aprizenta sô alguns ideias, i até purki Senão, adversário pode panha ideias a fazer plataforma, né? Ka meste bai, ka meste da, Então, ka meste bai txeu. Mi próprio N ta pô travão. Exatamente. N ta pô travão, ka brés. Então, N ta da alguns ideias, N ta da alguns ideias que se, primeiro, e tem um aspecto importante que tem a ver com qualquer organização, que é, e li sim ta fazer uma repetição, que é organização da organização. Você tá hoje? Portanto, primeiro, que é organização de partido, PAICV. Assim é, no mês que aprofunda a organização de partido PAICV. Dois aspectos. E partido PAICV, mês está mais próximo de tudo militantes, que assim é, e em contacto com toda a diáspora, de uma forma permanente, não somente na véspera de períodos eleitorais, mas durante todo o tempo, durante todo o tempo. É fundamental que o partido consiga estar próximo de diáspora, de tudo parte de Cabo Verde a nível nacional também. Mas também é fundamental que o partido consiga estar sempre aberto à sociedade civil, permanentemente, para poder hoje se tem alguém de sociedade civil que crê, passa a fazer parte de partido. Que é importante. Vamos, repara, de maneira modo que nosso sistema político está organizado, a Câmara Municipal pode concorrer partidos políticos ou organizações de sociedade civil. Mas para eleições legislativas, para governo, só pode concorrer partido. Partido é importante. Partido é uma instituição importante. Então, é fundamental que está aberto permanentemente à sociedade civil, que pode abraça pessoas que querem participar de uma forma mais ativa, de uma maneira mais regular. Que ali tem a ver com a questão de organização de partido. Tem um outro aspecto que é formação permanente de militantes, formação permanente política, na divulgação de mensagens para a sociedade, para ajuda profunda à democracia, que ele é fundamental. Por outro lado, em termos de programa de, para país, para desenvolvimento de Cabo Verde, então ali sim somente alguns exemplos para alguém arma tem alguma ideia de coisa que não se pretende. Há bocadinho faz uma referência que é a necessidade de garantir. ma nunka más un Kámara di kor diferenti di kor partidáriu di Guvernu ta ser atakadu pa Guvernu. Li sin li, nu ten un izénplu konkrétu ki kontise na Kámara di Praia, ki é kel junson di diferentis instituisons, Tribunal di Kontas, Prokurador-Jeral da Repúblika, Inspeson Jeral di Finansas, Autoridadi Reguladora di Akizisons Públikas, ki djunta, ka simé, ki ataka Kámara di Praia, pamodi tudu es é numiadu pa un primeru-ministru ki é prizidenti di un partidu pulítiku. Sa ta odja? Nton, ten un riforma profundu li ki nos nu ta asumi ma nu ta faze-l na país, ki é garanti ma kes responsáveis la ka ta ser numiadu pa mi. É klaru ki, logu na inísiu, sistema ta, nu ta atxa sistema mo ki es sta. Ka simé? Mas dipôs nu ten ki trabadja pa nu muda lei di país, pa kes titularis di kes instituisons la ser numiadu dipôs di un prusésu di skolha entri ses pares. Sa ta odja? Imajina, pur izénplu, ki Prokurador-Jeral da Repúblika el ta ser skodjedu pa un konjuntu di ses pares ki ta konkore pa kel lugar la i ki ta ser entri es e ta ganha kel numiason. A partir di mumentu ki e ta ganha kel numiason la, a el dja e ka ta nunka mas ser subservienti, ser un pau mandadu di primeru-ministru ki na kualker mumentu pode kore ku el. Bu sa ta odja un tipu di izénplu li? Bu sa ta odja? É kel izénplu li. I mesmu kuza nu ta transfiri, i, pur izénplu, pa Tribunal di Kontas. Pa Tribunal di Kontas. Mesmu kuza. Mesmu kuza. Tribunal di Kontas ta ser algen ki ta konkore entri ses pares, e ta ganha kel konkursu entri ses pares, e ta asumi prizidénsia di Tribunal di Kontas, e ka ta debe ningen favor. Bu sa ta odja? Dja ka ta ben ten un primeru-ministru ki é pa ben tilifona-l pa fla si, faze tal inspeson na tal lugar, ataka tal instituison. Ka ta atreve faze kel-la. Ka ta atreve. Ku kel-li, Alex, nu ta ganha instituisons ku más autonomia, nu ta ganha maior liberdadi i nu sta ta aprofunda verdadeiramenti demokrasia. Nu ta ten más liberdadi, autonomia di instituisons. I tanbê, un Kámara Munisipal ileitu e ta fika go ku más siguransa tanbê ma e ka sta ben ser atakadu sima Praia foi pa un konjunson, pa un asosiason di instituisons da Repúblika. Kel-li pa mi el é un izénplu txeu inpurtanti. Un sugundu izénplu inpurtanti en termus di prugrama é garanti votu di emigrantis na ileisons autárkikas. Kel-li ki N flaba. Ten ki ser! Ten ki ser! Ami N ka pode sa ta fla ma emigrantis mes é txeu inpurtanti pa Kabu Verdi. Ami N ka pode sa ta pidi imigrantis pa faze investimentu la na ses munisípiu, sabendu ma es ka pode skodje di forma diretu prizidenti di Kámara Munisipal. Bu sa ta odja? Portantu, kel-li é más un ideia fundamental pa pode muda. Un terseru ideia inpurtanti é garanti asesu pa kenha ki ka pode paga a un konjuntu di sirvisus. Izénplu. Bu ten ki garanti. Abo kenha ki ka pode paga? Agora para un kuza si, nu tene txeu pesoas na dizenpregu, nu ten txeu pesoas ki ka ten saláriu na fin di mês. Enton es é pa es fika si. Ah? Ali, ten un spreson forti na kriolu ki ta fla móre míngua. Bu sta ntende? Abo un algen ki ka pode paga pa el ten asesu a saúdi, nton el ta fika sen asesu. El Un ta algen ki móre. ka pode. N ka persebe, Alex. Nton el ta Sim, móre. nton el ta móre, el ta largadu la. Oi, un algen ki ka ten asesu pa el. frikuenta un formason di kapasitason pa e pode ten un ferramenta ki é pa e djobe trabadju, nton e ta fika si skluidu. Bu sa ta odja? Purtantu, ten un konjuntu di sirvisus, ten un konjuntu di bens ki kabuverdianus ten ki ten asesu a el. I no nu ten ki ten forma di garanti, pamodi un di kes funsons di Stadu é kel-li, é akudi kenha ki ka pode, kenha ki ka ten kondisons di ten asesu. Un últimu izénplu, abo ten monti algen ki ta nase na un ilha li na Kabu Verdi, e ka ta bai ninhun otu ilha. E ka ta konsigi bai ninhun, pamo kuzé? Primeru é si, pra já ka ten barku ku avion sufisienti pa e bai, ka si né? Ma dipôs ten prublema igual di presu. Ten prublema di presu. Bu sa ta odja? Primeru ka ten barku ku avion, sistema sta sima sta li. Gosi li es ben, es ben ngana algen, guvernu ya ben fla ma es ta ben poi 4 avion i pa ben sirkula dentu país, pa pode ngana. É na kel linha di MPD, di o ki sta txiga ileison, ta inventa mididas pa ngana algen. Ka nu skese ma na 2020 avion ben so pa vota. Avion xinta na aeroportu so pa fladu ma dja ben, dipos di ileison torna ba si kaminhu. Ka nu skese. Purtantu, é prisizu ki pesoas ten asesu a dislokason dentu di si propi país. E ten pusibilidadi di disloka, di bai di un ilha pa otu. Odja, abo pur izénplu, na Purtugal, i vôus pa Açores ku Madeira, abo pesoas ta paga un bakatela. Kes nasionais purtugezis, pamo kuzê? Pamo Stadu ta preokupa na garanti mobilidadi di ses sidadon. Nton, é kes izénplu li ki N krê daba i sô pa algen ten un ideia di alguns linhas i fundamental ki ta ser ki ta faze parti di kel vizon ki nos nu ten pa inplimenta i na Kabu Verdi. I un koiza muitu inpurtanti ki N odja la sina tanben é ki nu ten un prubléma ki é gravi ki é saúdi. ki evakuason, tantu dentu entri ilhas i tanben pa exterior, purki nu ka ten un ospital di ponta. Bu ten algun prujetu na ideia sobri es ospital li, es meiu, purki meiu di transporti ki ta karega karga, bu ka pode poi un anbulansia dentu di barku pa sai di Fogu pa ba pa praia, Kel ambulânsia ta dexa falta na fogu. Si kontise un asidenti na fogu, ô na Maio, ô na undi ki for, kel é más é na ki kontise. Kel ambulânsia ta sai di un ilha pa praia ku duenti na el, ta móre. Abo ta kontise otu asidenti, ka ten ambulânsia, pamodi kel ambulânsia dja bai na barku ba leba. Es, kel é un lokura. I é kel un di kes I tanbê nu N krê sabeba un koza mutu inpurtanti. N krê obiba bu opinion sobri es pergunta li. I prizidénsia di PAICV é pa txiga PAICV pértu di munisípiu. É pa txiga PAICV pértu di povu. Pamodi é militantis ki ta trabadja na terenu. N tive live ku un kolega durante o live ontem, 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 N fika estufacto ku informason e hoje N teve reunião também ku militantes de PAICV da diáspora, na Europa concretamente, e de Merca. N tive informason que desde que e presidente di PAICV foi tomadu pa Rui Semedo, ki é atual presidente di PAICV, nunka e ben Amérika pa ben djobe se militantis. E kel-li da-m un dor di kabésa, purki é verdadi ki N analiza kantu un algen fala-m kel-la duranti reunion, N fika spantadu modi ki un prizidenti di un partidu ka ta disloka na undi ki ten un militanti txeu, ten un ileitoradu grandi. Nunka prizidenti di PAICV atual ben vizita militanti li na Mérka duranti se mandatu, 4 anu di mandatu. N ta spera. ki Francisco Carvalho ka ta ben faze o mesmu porque ora ki un pai ten na un kaza, pai ten ki djobe fidju. Rei ta kuida di se reinadu. Ka si? Nton, un prizidenti di partidu ten ki vizita ses munisipiu. Modi ki bu ta fla-m si bu ganha prizidénsia di PAICV, bu ta sta prósimu i tanben, non só prósimu, mas tanben kuantu a juventudi di partidu, purki partidu ka pode fika. N sa repara, kel-li é informason ki N sa pasa-u, kel-li é pa nhos tra nóta. Porque juve, e partidos de Cabo Verde é ka ta moderniza com política de juventude. Porque JPAI na América, minga sou JPAI na América, nunca um é JPAI na América. A mim tu ta falado de JPI, JPI, não, nunca hoje nunca um serviço trabalhado na JPI na América. Por quê? Porque que jovens que estão ali, vou pôr panha jovens, qual é a idade de juventude? A idade de juventude então começa de 15, 16 para riba. É meninos que está terminar a high school, é meninos que está para colégio, é meninos que está para a universidade, é pessoas que estão preparado para um futuro da comunidade cabo-verdiana na diáspora. Nunca pude panha militante da juventude para nos quadrilha, como diz, esse, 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 esse exclusivo, que é inclusivo. Qual é a política que você pensa naquele dentro de PAICV? Sinta à vontade. E, Alex, listen, da forma, nossa ideia é estar em contacto, em contacto e permanente com diáspora. Ele, que é que é a nossa ideia. Está em contacto permanente com a diáspora, para valoriza, para valoriza a diáspora, para fazer com que imigrantes se sintam cada vez mais valorizados, tanto em termos de... Não, me falou de militância. Me falou de militância de PICB. Exatamente. Não, não é que é que é que é que nós militantes que são na diáspora. É que é que da própria. Portanto, está em contacto, está em contacto com aqueles militantes que estão na diáspora e de forma permanente, para se poder sentir valorizado, para se poder sentir próximo. Como é importante, isso tem um papel importante, mas também e juventude, juventude. Juventude tem um papel fundamental. A nós não tem que cuidar, não tem que cuidar cheio de juventude. Não tem que dar cheio atenção à juventude. Para modo esse que tá garante, mas de facto não também tem uma sociedade melhor. A nós não tem que tá cuidar de crianças, não tem que tá cuidar de jovens, para depois, eles bem chega frente, eles assume lideranças, eles assume responsabilidades junto de tudo que é instituições, que é organizações de nossa sociedade. E que lá é algo que te aplica tanto a nível nacional, tanto ali na Cabo Verde, ali nas ilhas de nosso país, como também na diáspora, em diferentes países de diáspora. Não tem que te garantir, mas jovens tá está engajado para não poder ter oportunidade de reforçar cada vez mais sua consciência, seu conhecimento de nossa história, que a pessoa pode continua ligado a Cabo Verde e a pessoa pode continuar a contribuir para o desenvolvimento de Cabo Verde. Que ali é um aspecto fundamental que é cuida de juventude, manter-se próximo e dos elementos para a constituição de suas identidades, de suas tomada de consciência, eles podem manter um engajamento que eles podem contribuir cada vez mais para desenvolvimento, claro, de país onde que está e desenvolvimento também de próprio Cabo Verde. Ele é fundamental. Jovens é indispensável, incontornável. E depois é um privilégio, ah? E Cabo Verde, ali no território nacional, não tem seus jovens, então corresponde à maioria da população, a maioria da população, e também não tem seus jovens na diáspora. Então, ele é um grupo indispensável, fundamental, para trabalhar com esse, de, com sua proximidade. pa pode kontinua ta kontribui pa dezenvolvimentu di Kabu Verdi. I tanbê kuzê ki N krê odja i i última di kel última perguntas ki N sa ta ben faze-u pa live ka fika longu i kual é disponibilidadi purki nu sa ta odja ki dentru di dentru di es kandidatura di prizidensial di PAICV nu sa ta odja ki nu tene 4 kandidatu en prinsipiu ki es lansa o 3 o u ki for i modi ki é bu disponibilidadi di dialogar ku kes otus kandidatu purki nu ta repara ki ora ki ta fazedu un ileison interna, purki nu tevi un storial di PAICV i tanben di MPD duranti ileison internas ta torna moda na Iron i Iraki, divizon di partidus, kes konflitus. Nos nu ka kre keli dentru di partidu, nu kre pa militantis sta djuntu. Nton, kuzê ki bu ta fla-nu sobri bu disponibilidadi ku otrus kandidatu? Alex, li sin li é o seguinte, ami nha disponibilidade pa dialoga, pa conversa, ele é total. Ele é total. Ami sta totalmente disponível pa dialoga, pa conversa e pa construir um união dentro di PAICV e ki pa ivita kualker tipu di konflitu i pa ivita kualker tipu di fisura. Pa mi, kel-li ki é inpurtanti i kel-li ki é spiritu kon ki mi sta nes prusesu. E di abertura total pa dialoga, pa konversa, pa konserta, pa konverji, pa pode trabadja djuntu. É klaru ki si não houver disponibilidade pa parti di kes otus kandidatus, si tiver ki realizadu ileisões, el é algu normal em demokrasia. Mas ami, nha, nha dizeju, nha vontadi é ki e ten un, un, un diálogu permanenti, ten un união ki é pa pode e stadu tudu djuntu pa kontinua ta kontribui pa e dezenvolvimentu di PSV, dezenvolvimentu di Kabu Verdi. Kel-li Bu pa krê mi fla, bu é krê fla, inpurtanti. bu krê fla ki bu sta disponível, porque nu sta na fin di live, nu sta termina gosi li, e bu krê, só pa kel-li fika sklaresidu, bu krê fla nton ke e bu sta abertu a es diálogu pa benefísiu di PAICV, pa union, e na undi ki ta xintadu, ta konprendedu, purki ki sta en kiston é partidu e Kabu Verdi. É kel-li ki bu krê fla-nu, ka? Sin, sin, Alex. É, é mesmu kel-li. É total e disponibilidadi pa dialoga, pa, pa konserta, pa faze kilu ki é midjor e en union. Em união. N ta sublinha txeu es palavra união, porque el é inpurtanti. É ki di tenpu ki nu ta gasta na disputa, é tenpu ki nu ta invisti na konstruson di prujetus, di prupostas. Yeah. El é txeu prátiku, el é txeu prátiku. Ka simé, bu ta, bu ta konsigi antisipa hum, ku elaborason di prupostas, di ideias, di prujetus, e é prisizu tenpu. Nton, kantu menus nu stiver okupadu na otu tipu di, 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 di disputa, di nu sta más okupadu na elaborason, na konkretizason di prujetus. Nton, N kre sublinha txeu es aspetu li. Agora, é klaru ki e, tendo ki haver e disputa, ele também ele, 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 ele é saudável, ele é democrático e de nos parte que tá tem nenhum tipo de insulto, nenhum tipo de jogo baixo, tá ser e transparente, tá ser e com teu fair play e teu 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 pedagógico e com respeito para todos adversários. Nton, nu ta agradese en primeiro de tudo, gentes, porque nu kre faze es live li, kel é primeira vinda di Francisco durante es li, e nu ta agradese presensa di nhos tudo. Agora N kre dexa es última palavra li pa Francisco, ki ano nu sa ta konta ku bu vitória dentro di PAICV. Nu ka sa ta ben puxa mas linha gosi li, porque nu ten un é ti 30 di marsu ki é presidência, ki é dia di ileison. Kuzê ki bu ta dexa pa populason ou pa kel audiência li? pa ki sta li porque é um live só pa apresentason di Francisco Carvalho como candidato à presidência di PAICV. Kuzê ku ta dexa nes última palavra de Francisco Carvalho? Nes última palavra, N kre, N kre dexa li dos aspecto rápido. Primeiro, lá está, um grande agradecimento. Ah? Um grande agradecimento pa tudo manifestação de carinho, de afeto, pa tudo manifestação de apoio que pessoas têm tido. E ele é importante na democracia que pessoas manifestam suas vontade. Ele é txeu importante. Pessoas devem se sentir livre que é para manifestar suas vontade, que é para manifestar suas escolhas. E me é txeu grato, me é txeu grato e para aquela. O segundo aspecto que para mim ele é também txeu importante é que me crê para pessoas prestar atenção na projetos, na ideias. Não se fala de escolha de presidente de um partido político, maior partido político de Cabo Verde, e é uma escolha que tem em vista governação de Cabo Verde. Então é fundamental que escolha seja feita com base na análise de ideias, de projetos, que pode ter amiguismo, que pode ter e compadrio, que pode ter amiguismo, que pode ter achismo, ok? Ele deve ser uma escolha com base na melhor ideia, no melhor projeto, mais adequado à realidade de Cabo Verde, mais sonhador em termos de promove de forma mais rápido o desenvolvimento de Cabo Verde, ele deve ser uma escolha com base na dados também científicos. Gente, tem uma coisa que chama sondagem. Sondagem, ele é um retrato de realidade e um dos aspectos que sondagem tá capta é manifestação de vontade de pessoas. Então, sondagem ele é importante. Mo que sondagem está? Modi? Modi que sondagem está? Você está falando de sondagem, falar de... Não, Alex, me está tranquilo, me está tranquilo porque e, e, e sondagens está e teu favorável para mim, ele é uma realidade, pessoas sabe, pessoas conhecem. No, no, fazer o teu sondagem gosta de ir para eleições autárquicas, onde que fazer sondagens na perspectiva nacional, e a pessoa sabe, ele é de domínio público. Mas, então precisa te convida pessoas antes de assumir posições para ouvir sondagem, para consulta sondagem. Bom, ele é importante para ouvir quem é que tem mais probabilidade de ganhar Cabo Verde, não com base na achismo, mas com base na dados científicos. E, li, esse tipo de escolha ele tem de ser feito assim, dessa forma. Ah, bom, se você está e compra mobília para uma sala de jantar, por exemplo, bota assim, não, você compra sofá e azul bebê, para o azul bebê é mais bonito, não gosta mais de teu. Direito, sala de jantar. Agora, país, com base na coisa que você gosta mais de teu. Não. Aquele não, nesse tempo, não. Então, aquele apelo ali que queria deixar. Ok, então eu te agradeço a presença. Gente, e não sei deixa Francisco Esli, que no também convidou mais para frente, porque tinha alguém manda mensagem ali, tá falando que escreve, tinha coisa, tinha perguntas, tempo é curto, mas não tá conta dentro dessa campanha, hora que começa, que você também papia diretamente para responde alguém porque okay. alguém que ouviu, porque gente, nós desculpam, dinca põe as perguntas, caso de Cá Andrade, que te seguiu, que é fiel a boa, que é de Sara Cabo Verde, e, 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 e falan, se, se, se só só para ouvir. Não, hoje é só que ali. Quem os meus que fadiga para Francisco é de nós tudo, nós tudo no quer um bem de Cabo Verde e futuro de nova geração. Ok, gente, não te agradece, não te agradece nós tudo, não te agradece nós tudo que participa nesse live. Uma boa noite e uma boa tarde. Francisco Carvalho também mais uma vez. Ali é programa exclusivo para Francisco Carvalho, rumo à vitória. Thank you, thank you, thank you. Não te agradeço, ok? Thank you, thank you. Obrigado, Alex. Thank you. Obrigado.